Hello everyone. Shārum season 3 li welcome sāluida leiye. Mai ishi kashika vang atam chi gap leikahaine season 1, season 2 chili thuikahai hi. Kha thuikahai season khani hilila nathumwui katom khami manga eina ishiwui vangla success kasā show akhane da shānkhuiye. Thuikahai atamli ithumna personality ngatei ngateidawui eina, field ngatei ngateidawui eina athumwui khararchan teomeikha ithum khanganā samphange, shārumwui. Kala ithumna athumwui nganākhuikahai eina ithum vangla kannākapaila zangda lei da shitsange. Aja season 3 hilila ithumnala apong ngatei ngateida, field ngatei ngateidawui eina personality hoida leiye. Thuikahai atam, thuikahai season li ringphā thāda nganākharum thāda ajawui season hilila ithum kakup eina da shārumse, nganāngarumluise da hāngngailei, nathumwui katom khami hi ningchāngchingda lei. Ajawui season wui first episode li ishi special sāla sāmatailāk kahai shanao akhali hoida leiye. She is a single mother. Single mother is not a life full of struggle, but a journey for the strong. Ithumna thāda single mother bing hiva ot kasā ringkaphālila double ne, ringkashila double ne. Chipava amang eina katonga struggle kasāne. Hiwui alung hili aja ishina hoida khalei personality hi ana amang eina kathāda struggle sālaga hithāda aja entrepreneur akha, products akha ana own sāda khalei hi chi khararchan nganāngarum samphangre. Ramli leida khaleiya resources singlaga ana food, raw materials, raw food chi singlaga process sālaga awui products akha semkashokne. Products chi ithum kachungkhanala katheila samphanghaira, awui products shaikahaila zangda leira, Shirin Products. She is none other than Yangmila Zimik Pharungwui einane. A hi 2021 lila award samphangkahaine, Vijaya Lakshmi Das Entrepreneurship Award Delhi li Women's Day li khamine, chilila a recipient akha ngasāye. Kala 2022 achikum Guwahati lila a hi Assam Women Entrepreneur Award chilila a award samphangkahaine. Ithum vangva maikhayang sāda lei, ana ithumwui ram hi, kateonao hiwui eina hithāda kahaka platform li award samphang. So aja awui khararchan nganāngarumse, ana kathāda struggle sālaga kala hithāda food products akha ana own rākasā kala food processing li ana kathāda ningsanglaga zatthuihao kaji nganāngarumse. Let's all welcome Achon Yangmila Zimik. Ningshilāye, aja hikathā atam samphang khangasak hi Meiphung Production wui akaya sā, akha sāda shārum. Ningshina ithumwui khararchanla shārumkhavai vangda, hithāda hokhami vang ningshilāke. Mataimida Vareli ningshi. Ina arui thāda hili rānganingda khalei hi iwui khararchan teomeikhala hāngngaiye, hānglo jaokida, hānglo ma. Chieina, i hi nganuilakha i hi okathui chithā, ishāva hi okathuiwui eina, ithum kazingkum kathum leilakha eina okathui eina kānthuikahaine. Chieina ishāvāna ithumli avāla avāla sāda nganaokāye. Nganaokālaga ithumli iramli lairik school kālaga tamlaga class 5 up kākahai eina Ukhrulli vātamme. Laga Ukhrulli vātamlaga chi ithumli foundation teokha vāthaokida ithumli 10 makānrarthu jine. Chiwui alungli ina kathāda sāshikhala, khi sāshikhala chi machuk machuklaga i har leira sāyange, hanthing hala leira sāyange, kasāda inuiya leira sāyange, chieina second hand leira sāyange, hok leira sāyange. Chili sāmungda ka food processing wui training leikhala kho, chieina ngasotnao khongnainaobingna hāng chieina, society type eina vāse chieina vāzang china chi. Kachi vākazang chi ithum thāda ringphālāk eina, interest leilāk eina vāzangsera. Mi ithum kathā mati shikha kazangne, kachili khipālongna sāmeikhala matheimane, kha aruirui Ukhrulli theida khalei ina ningyānglaga sāngai eina sāngaihaoda. Chili athumna tamkachithei chili product katonga chi thāda themsera thāda sālala shiksathei eina haophok china ina. Thāda chieina haophoklaga, haophok maman, haophok mamanlaga 2016, 17 hili thāda 15 eina haophokne kha 16, 17 hili thāda lupā phangā ngawui packaging sālaga pan dukanli chihopa mamanda thāda sāmamanda khalei. Oh, okay. Ningshire. Mai thāda khanganāliva nana thāda arui kahāng chi just minute akhali thāda khararchan khangni kha thukmeida machukhava na chungkha struggle sāda leira da ithumna shānkhui ya. Thāda mai mirin hi ithum mikumo khipāla perfect maningmane, thāda khayon khamāng, thāda mistake vāsera ya, kha chili nana phaningkhuilaga nana sacrifice sāmikahai chi, thāda songaida lei chieina mi kachungkha single mom jihaora lei ya, chibinglila inspire kasā ngasāda lei, ngasā ngasakra nawui hi eina chang, nana sacrifice sālaga, namang eina hi struggle sālaga sārākahai hi chang, ningshi, arava successful sālāk kahai preinao, shanao akha ngasāda lei. Arui nana teomeikhava mention sāhaira, nana arui Shirin Products hiwui hi mahaophokrangkha, na food processing li mazangrangkha, teomeikha, thāda second hand har thāda kaisai, hok thāda sai, chiwui chi sārākahaiwui chi ila thāda teo detail sāmeida, chikha nana chi struggle khi mei sāhaida chi masāla hi rātākahai khala kaji chi. Hi marātārangkha nana khi mei business or nawui ringkhavaiwui yang, nana ngarānkahai chi, chila nganāngaida lei. Mei thāda, ithum hi lui khavā shongla mavā yang, lui khavā hi vāsālala ithum iwui phasālila aphei makuikha thāda wungshikha kaji thāwui pela kha leihaokida lui hi khavā hina vāngaisālala mavākapai, mavā chiwui vang eina ina thākhangai zangkahaina. Chieina ina thāda hantinganla yāmgui kasā theila ishāvāwui ram tarākha khalei chi, ina thāda yaosang mingsanglaga sāyanga. Kha chila thāda kachot kachot papamhao chieina ishāvāli ina, ishāvā i Ukhrulli shungpamhaoka, thāda dukan nao teonao sālaga thāda iwui hotnākapai shākhong thāhaoka jihaoda. Ishinao i pheisā maleimako kha thāda nawui hotnākapai hotnālu. Chieina ina iwui cousin sister akhali thāda hānglaga pheisānao chi khuikhuilaga thāda chungdawui pheisā maningthukida, chungdawui business maningthukida ungkatā hi mathei jida. Chieina mathei chieina ina hithāda khikha sāsālaga akha sāyang sāyang iwui zāwui eina samphangkha profit hi da kharui kakhui hi chākha masamphangrar chieina ina food processing hili vāzanglaga shaipai. Laga ila chimang sāshon phat mahaophokna. Iwui business sāmamānlaga sha gooseberry hi eina haophokhaina. Okay. Gooseberry hi semlaga, lupā 5 5 kg hi thāda sāmamānlaga theikān theira, jiakha chi sāyang, jiakha shaipai, jiakha thāda chi hova mamān. Laga khaleilaga shingla theira ithum ramli khalei, meili shaisāda yang, kharumli hānglaga shainao sāya chi, thāda hila sāpaimara jida ina hānglaga semlaga thāda chi hova yang. Pan dukan akha khani chili. Thāda yoryanglu da aman makhuira. Yoryanglu da haimilaga athumna yorkhuira jiakha pheisā mikalaga thāda ror sāmamān thāda ot hi zatra jihaoda ina thāda khikha sālaga miwui eina loan yang, monthly loan khuimamānlaga teomeikha thing 5 nao khui jimko. Thāda khuilaga sāmamānlaga, thāda okathui sā, yormamān, yormamān, demand chi chungmamānkahai. Chieina i hi aruihon hi thāda packaging khamathā kharā hiva. Aruihon iwui i award khuikahai, makhuirang narangkha. ICR na teokha khangachon akha rāzanghaowa. Okay. Chiwui chili packaging chi mathāsangna. Khareliva i chi hi eina iwui business akha pāngnothailaga hiva hi haophokhaina. Chieina SHG group li zanglaga group akha khomkhuilaga, VVT da sāsai, ara Seed Socio Economic Trust da yang, chiva shili loan vākhui jina, vāpo jina. Chieina nashi SHG kayākha lei, ishi hithāda lei, hithāda lei ha. Ithum form sāserlaga vā chieina athumna thing 10 mi. Thing 10wui eina 15 mi. 15wui eina 20 mida up kāmamānda aruiruiva thing 25 eina kātangda lei. Chithāda mishokda yang. Chithāda singlaga sāmamān, sāmamān chieina, hi interest ara mina ningkachāng, iwui ot hi mina ningchāng haowa da ila interest leimei. Hersangmamānlaga ara iwui business khangateiva nothākahaina. Okay, chieina ara hili full time eina. Okay, hili akha, aming Shirin Products. Aming hina thāda nali inspire kasā khalei kaji hiwui thāda meaning thāda khiwui vang eina Shirin Products ho, chiva chila theingai lei. Shirin Products hi ina miwui naowui, iwui arazāwui ojā chi kaphaning khikha maningla. Shirin kajiva ningshiya, ithumli hikathā otpam ngarinmida. Khi sāshikhala chi maphākhuira, akha sāyang, akha sāyanglaga okthui kasā. Okthuilaga na leikasā hili, nawui talent hi ko da i, thāda customer na mapam khangasak otpam mihaokida. I thāda khaleiwui vang i ni, iwui zingkum kathumwui thili kaphokna i Shirin hi. Oh, okay. Chieina ningshiya Vareli. Chiwui vang eina Ningshida kha hithā khangarin khami vang da amaram akha. Akhana yarui katongali ngarinshai khavai sāra kaji ithumna mi matheida khalei theiya. Yarui katongali ngarinshai mi khavai sāra kajiwui ningrin eina maram khani eina. Da pukhui sāna. Mathālāk kahai meaning leida lei ya Shirinwui pi ya. Firstly, ina katheili iva miwui, thāda nao, nashinaowui aming ka da phaningsai. Kha chiwui thāda meaning arui khang chi ya, chi tamkhuipaina. Arui ishiwui, ithumwui ramli raw foods kayākha leida khalei hi eina process sākhuilaga kayākha sempai khala kala ithum kharing kharaklila hinala ithumwui source of living akha sāpaiya kaji hi nana da proof sāmida lei ya. Hiwuili mai challenges la kachungkha leida leira hi sāli. Arui ina akha ngahānngainava, arui raw food samphang hi chāmsāda nawui haophok hi gooseberry eina haophok ya, hiwui shakshithei. Chieina thāda chiwui availability hi kathālakha mishap thāda provide sāshap, arui supply eina demand, arui nana demand chi supply masāshapda lei chila theingai. Chikha ara raw food pa hi seasonal la ngavao mo yang ithumwui, arui nathumna semda khalei shakshithei runo, akhui hi pa hina, Heikha. Heikhawui mango. Zangda lei ya. Mango da hi seasonal sāhaida marakliva demand pa hi, chieina hi kathāda demand chi supply sāmishap lei chila theingai lei, chiwui challenges face kasā leikha. Mai, ithumwuili khikhala athei shiraiva tarākha matheitaiya. Zingkum shikumnava masamphangkhavaiya. Ichicha shi da machungthuakha kachikathā mina, ishi shichinhaora chithā hāngva, kaikhanala ithumnala. Ina khararli ramli ina mapongvārarmada iwui contact sāda khaleibing. Yang, athumbingna jo hiyākha khuirāra jiakha machungthura da khuikharā kumna ngavaiya. Hongkum jiakha chiwui maram akha leira. Hongkum chi tarākha matheiya, nali kg thingkha khuirāmiga, or tim thingkha khuirāmiga chi i makhuirāra. Ina chungmeithuida ot sāda khalei hi, shakshithei hi, kg tin shākhani. Okay. Hi chungmeithuida sāya, chili rāngda pangshap makhalei, chila chili chung invest sāhaoda i khangatei hi tarākha makhuirarmana. Khiwuivang khala jiakhava ithum iwui khangazan athishurda raw materials, item sāvāvāwui raw materials hi lakh, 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 lakh matingrarmana. Kajiva iwui item chi thāda athei samphang tong hi sāngaihaoki da chang. Chieina ina kashap eina tangda zatmeithui kajiva hi. Zingkum peida mikhavai vang kajiwui. Kannāmei thāda khikhala sāda, sāthuida shakshithei pa hi. Hiva da kg akao mang eina kg shākha phangā shākhani kathāda hi sāsangakha, heikha kathā ya, heikha kathā, mango kathāda, theithukthei kathāda, items shangkhalat thei, theikan thei ya. Thāda hi katonga hili i thing hangphangā thāda chili lāngda invest masārar chida. Chithāda, achāva chili lāngda ina invest sārarshi chiva, zingkum peida mangasāmla mipaiki chida. Demand na leishon chi. Kha ina ot chi makhuisangrar, stock masārarthukida. Chili teokha kachot leida. Okay. Nawui chili thāda, nana stock masākharar hi main thāda problem or struggle nava financial wui ka, maningakha labor wui ka, nana stock chi masākharar hi. Chi labor wui va, rāumra. Ina ot leiakha labor bingla athum ranglā phāhaora. Athum mishar khuihaoki kajina. Kha ina raw material hi ina raw sangki jangmo. Plus sugar la, masala la, khangateila ya, chili ngasoki jangmo. Chieina chi ara khani chili ngaremda invest sākasang chi i mararthu chida. Hiwui hili da hiwui, hili nana approach government shong eina approach sākahai malei thāda hili loan la nathumli chonmi khavai na, chivak na approach masāyangai. Government shong eina va khareli Startup Manipur thāi. Thāsangai khare kungpa chi khikhala va message marāthu, ina chi, ina thākasangli khangui khikhala leihaora matheithura ya. Next kumpa chi ishinaoli zangsak lei ina thākum thāi. Okay. 2020 li kathāna. Chieina 21 li interview ho chieina vāsing chi. Vā chieina ishi product rākhuivāmida, oh, ina hi hithāda product hi khuirālu chini, ina hithāda theingai chini chi. Ishi award khuikahai chili khavā ko chi. Chieina ishi award rida samphangngaira da, tharākha eina hāngngaida ana, ma tharākha eina mayar ko chi. Ninglumlāk eina ungkahaina chi. Khaleilaga August li ka July li khala ya, meeting hoiwo. Chili vā chieina, Lakh ava mira. Lakh ava milaga Thintungla hina subsidy sāra. Lakh 70,000 hina loan sāra kaji eina shokrasā jida. Chieina, ila ithum, ila aruiruiva pāngli Thintungla va lei jida. Chieina ila chi, khuimara jida, khuichushi. Chieina achiwui chi, ishi award khuingashida DIC wui manager Ojā Themreiyo. Ojā Themreiyona, general manager ana office li rālu da hohaoda vāsi tharan ana, achon PMEGP rāsi tharan ina ngachonra jihaoda ana, ina, nina PMEGP chi ngarai chieina ngasoda PMFME da, One District, One Product da kachaili manui eina tam Ukhrul sāda shokta. Chieina chi thāsang sāda chi thāsang chieina, ajakhumwui mi, ana va tharākha eina recommend sākahaina. Chieina bank manager pana teokha delay sāsai wo. Ukhrul SBI manager wui pa china yang. Chieina ana makupsangmilākra kathā haira achonthang, June atamli transfer shokhaora da shokhaoakha, achiwui hi kathar pa hina. Ithumna kashap eina tangtang chonmira da nashiwui akha makhanao tangda da atam kazā akhali nashiwui workshop chi thāda kathāda sāshira chi rāyangla sāki da hānglei. Okay. Ai, samphang ngaoranu. Arui, nana arui inina raw materials wui yang, raw food wui maram ngazekai hi, na kachi meiwui eina khuidalei? Raw materials hi chang, chi ramli khamathei apam athishurda. Okay. Iram Phrungwui eina la samphang. Okay. Yang, Sikhorwui eina samphang athei lei. Lamlangketwui eina samphang athei lei. Phungcham, Paorei, Kharasom, chieina, Umrok jiakha, Chatrik pa kaina la khuisai. Ara, thāda kateoteo sāmaman Umrok hi kanai chieina ithum shongla teoteo khanganaibingna la hotnāyang chieina i Taluwui eina khuisai. Oh, okay. Arui, ara nawui products wui maramli kha theingai leiya, jiakha haokaphokli nana athang hāngkada shakshi theina haophok kaya, thāda awui candy kasem. Thāda chi ithumwui vang phānāsila local products na, laga hili ithum added thāda ngatei hāngkahai khi khi kasangla maningmana ya, nana kasang hi thāda sugar, teokha sangmana ya. Ithumna hāngsa jiakha arui moreiwui athei, chibing chiva athumwui flavor khi maila kachungkha sangdana ya, athumwui ya, da chi kashaili ithumwui local products pa hi ithum thāda promote kasāla phai, kha chi hi healthy la sāmei ya. Arui, nawui products li nana upgrade shakshi theina haophoklaga khi mei products zangdalei laga, na arui hili ina theidalei, juice la zangdalei laga, beef pickle la zangdalei. Chieina thāda nawui products chi teomeikha khi mei leikhala chila theingailei. Thāda season season wui athishurda ot chi kupsangkahaila zangdalei aruihon hi. Aruihon leida khaleibing hi ina thāda sample nao teokha vang khuikharāna. Ayur thumrā va kākahaina iwui athei hi chang, ina product semda khalei hi. Sāwui eina pickle dry pa shi eina la pickle eina la yang, chieina sākhuiwui eina la chips, papor la. Okay. Da mina ningchāngrao da ina da sāshokli chieina da ningchāng chieina chila semei. Chieina candy bing hi khikha sālaga ayur chi akhana, athei akhana ayur khani kathum kashokrangvai. Kaikhana va machik sāda sāngao, kaikhana sugar eina sāhao, kaikhana va hangkava taka hangva shi sāhao. Sāda ayur khani kathum eina kashoka. Ichi pa va ningkachāng mi demand athishurda da sāsāda chang. Kha main ayarli chihokhavai vang jiakha va hithāda packaging khamathā eina, hithāda khuishokhaomana. Okay. Arui na apam hi kachi meili supply sādalei? Aruiruiva Imphal li, packaging khamathā hi thāda ayarwui demand hi chang. Imphal li, chieina Dimapur li, Guwahati li, chieina Delhi lila, thāda, teoteo haophok kahaina ishinaona chili, khikha sālaga, khararchan sāmamanlaga sample chi chihomamanlaga chang. Chieina achonthang ishiwui Guwahati li ot kakhuiwui eina pao chi shāmran shāmran le Bangalore vākahaina pongdalei. Oh, phānai, mai, chungmeida apam kachungkhali. Thāda ithumwui apam mang maningla ya kachungkhalila ngayaovāranu. Arui, thāda, na arui hi eina ithumna, ina thāda ithumwui society eina relate kasā kha, ithum mi kachungana ot kasā hi, mai nana hakphok atamli nana athang kayākha chi, 5000 jida ya? 500. 500, 500 haophok chieina business hi. Ara na successful sālāk eina ara product sākhaleilaga nawui azingli mi, labour sāhailaga nana, navāna pay sālaga pamda khaleina chila. Haophokli na mang, thāda hi mamachuk thāda ishi mibinglila ina thāda phaningsangngai ya, ithum otli teokhanā akhala maleimana chang, ot thāda khalei hi ishiwuili, aruila khangateila apong chungkha leidalei. Ithumna chi resources chi mathālāk eina shichinkhava hithāda vāpai ya. Ithum mibing hili thāda ngalāngda shāngngai, ngalāngda pheisā kachungva hili kachungkha focus sāsai kha, teomeida, teomamānlaga hakkhamān chiva chi, ithum patience makhalei hi. Chieina aja Johnwui eina tamkhuipaina. Chieina hi matangdala hi ithumli shakshithei, ithumli resources kachungkha leidalei ya, hi kashong saida leidalei ya, thāda hithā eina kathāda sākhuira laga, hi ara teomeida, haophokmānna athang hānna package naoli lupā phangā. Ya, thāda haophok kha arui hāngkha, phangāwui chi kayākha profit samphangра, kachila leidaleira, kha na chithāda maphaningla nana struggle sāmān chi ara mathālāk eina successful sākahaina ya. Thāda hi mi ithum yangnganāda khaleibing vangla tamkhui ngasāra da sāngai. Chieina ithum hi otli teokhanā maleimana, laga ot katonga hi ithum patience leilaga, persistence leilaga sāvai kha success sāi kaji hi ya. Hiwuili arui nawui ot sāda khalei nawui azingli mi kayākha ot sāda leilaga na shida shichinda khalei akap machine thā khi chila teomeikha theingaidalei. Aruirui hi iwui hi ngalānao kathum, preinao kathum ngalānao akha da permanent matihaida khaleina. Khani hina school kāngasak mamānlaga ngathor ngazin iwui makhararli ngachonsak, aniwui lairik pā, lairikwui atam theida kashok kahai da. Chi khani chi da jo, thāda, khikha sāsei ithum ngachon ngaloksei, ili ngachonsaklu nathum shida, thāda aniwui school wui vang kachi maningnālu, thāda ithum mili sāngarumlaga khikha sālu da ashi tharuk khaleina. Chieina ashi tharuk khalei chili ithum hi machine hi arui hāngra lupā phangā, hi kathā li menkhavai sewing machine chi, chi packaging wui vang ya? Packaging wui vang chang. Chi kathāda, chi ICAR, ICAR in Imphal wui eina ya. Chi 2018 li. Chi eina jumbo box kathāda, arui thāda, kachi to ithum stove khak chi chang. Chi kathāda, chieina hi kan ithum hiwui alung hili cover hi, hili plastic eina akha cover rāki kajina. Chi heat gun chi. Chi menkhavai chi kathāda sham, machine chi. Chi kathāda chi khangachonda. China chieina mai sākahai. Okay. Jiakha aruirui hi, forest office wui einala. Ashiwui einala ithum SHG li sāngasaklu jihaoda. Ina SHG akha khomkahai chi iwui worker bing chili SHG zangsakhailaga, honda chili iwui aming thāda ina SHG tharāda phangā khomkhuikahai chili iwui aming khikhala chila zang, ishiwui Shiringwui SHG tharāda zanghaokhuida, chithāhaoda ishiwui share la samphangda, khokong shichinkhavai chi, machine kathāda, arui ithum sewing machine, grinder kathāda chi, chi athumwui eina kasamphangda chieina, khani chi ngarumlaga ili teokha ngachonsaka. Arui, ara nawui future plan la chuikhamei jiakha nawui upgrade sāmamānda lei jila ya, haophokli nana packaging hithāda maleisāmana, laga hithāda juice thāla maleisāmana, pickle maleisāmana, candy eina haophok ya, ara mathang mathang nawui upgrade sāmānhaira, laga apam khangateilila chihomānhaira, laga apam khangateili chihoakhava, obviously packaging hila darkar sāi chang, nana upgrade sāmānda lei. Ara hilila nawui plan chi, future plan chi theingaida laga hiwui alungli, nana plan sāda khalei alungli, nawui challenges, nawui thāda chotmeikap chi struggle sāda khalei akhala, china na mangā mavākapai leida leiakha chila share sāngasakngai lei. Lei. Aruirui athei hithāda semda kahai hibing hi yanglaga demand vāchungkahaina. Demand vāchunghaokida inala kathāda sākhavai shikra chi chi machuklaga ayarlila chihokhavaiwui plan la leihaira. Chieina, thāda Ukhrulwui jiakha ishi Ukhrul town mangli maningla ara village, village einala demand haophokhaokida, demand vāchunghao, chungkahaida chang. Chieina ara thāda machuklaga, ot hi chungmeikhavai, chungda khuishokhavai vang, kathā sāshikra kaji chi machukmamānda ishinaoli ina kahāngna. Kha anala awui ot zatthuiluira. Kha ina chi achiwui chānjam sāda manager na ithumli pao mikra athishurda hi ungshung sākhava. Hiwui machine hi khuikashap eina tangda khuisanglaga khi rāsākara jina kha athumwui, iwui mi startup sāthuihaoda, shim hakkhavaiwui plan na maningthuma. Ithumna machine tarākha khuisanglaga thāda, worker la chungmei phāsangakha sāsei sālala ithum hi aruirui workshop hi hakda sālaga, haklāk eina sāki kajiwui plan pava masāpairanga. Kha chithā sālala teomeikhawui sāsālala i workshop nao hi akha sālaga machine akhamangla khanimangla darkar kasā chi khuisanglaga chungmeida ot khuishok khavai vang, mili chungmeida, ot mangavā, otpam samphangda khaleibing yang, chibingli otpamna chungmeida ngarin khavai vang. Ot hi demand chungmeida rākhava labour chungmei khi chaomo, chiwui plan chi mathālāk eina sāda lei sāva. Chieina, hili iwui ara challenges chi, chili phuran vaokai. Ina hili khaleili sāsālaga, imang sāsālaga, preinao kachi kathāli ot kasā rāsanglu, lupā 200 mida ngarangman chieina, o lupā 200 yang iva ot sārakra, chi chitra. Aruila zingkum akha khani ot sāda khalei mibing hili, nathum athumli yanglaga ina lupā 200wui chāng eina 500. 240, senior sāmeida khaleibing, expert sākhameibing sāda mida lei chitra. Zingkum ava ara ithumla ot mangavā manga athumla ot sāda mamānakhava athumlila tolop hi sangmi mamānura da chang. Chieina ara ina ot product chungmeida khuishokpai jiakha mila chungmeida rāranu, sākhangai mibinglila ngahān kharā leiranu, ithum ot mangā chi athishurda ngasan mamānlaga sāsei jina. Matailāk eina hili sāshilāk kahai akhana, ithumwui machine leimana, pheisā maleimana jili ithumna hotnāpaisera. Kha ina education hi kateowa vāthaokida, hili chotkachot akha lei kho. Chieina aruirui tamda khalei thuiphoknaobing or tamkhui kahaiya mibinglila hāngngaiya. Kajiva, ot sālaga government post mang hi mangatānlu. Phei maleng pāng maleng thang tangpat eina pamlaga post sāra kaji masāngasakngai. Kha iwui kayāngli, ishāvāwui kayāngli, ishāwui kayāngli, ishāmeiwui kayāngli khi matheidi, ishiwui ramli khi matheidi kaji chaklaga, hina khi sāpaikhala kaji chi machuklaga ot sāngasakngai. Na aja i phei maleng ta pāng maleng tei kazak zaklaga kapam hi china mili okthuipai kaji maningmana. Chieina naongarābing thuirāda khalei thuiphoknaobing, aruirui ot masāla thāda hānglaga leida khaleibingli machuksangserlaga, hikathā ot hi ina aja hithā sāi jida, ili mathākhameiya plan chi khuishoklaga, hakkhameiya plan eina rāsāngasakngai, sāshokngasakngai. Iwui thākhamei eina shushok kaji, shukra kajida shushokngasakngai chi hāngngai. Mai, ningshinai thāda logical sālāk kahaina nana hāngda khalei chi yang, tamlaga hi tamkhui shikhui kahaibingna sākha mangāla vāmeira, nawuili challenge sākhalei chi yang, khalei chi yang tamkhui kahai shikhui kahaibingnala ideas chi chungmeida shokra, ithumna approach higher thāda level li ranu, ithumna government vak ranu, khikhi sāla idea chi theimeira chang, ithumna thāda chiwui eina ithumna khangachon kapo chi, chila thāda darkar sāi, ningshinai. Arui thāda nana hāngman khi ina thāda nawui eina taste sākahai hi, thāda ina khilāka plum sāhaira, shakshi thei sāhaira, khangatei masāra chi sāngainai. Chieina chi, thāda kashika, ini kashika break khuisei, thāda arui ringphānai, nawui nganākhuilaga thāda inspire la sālāklei yang, yo, mai ithumwuili, ithumna theilei, ithumli theishilei kachungkha, hithāda matheilei, thāda chiwui sāra kajiwui ningla maleimana, hithāda semshokra kajiwui ningla makha, nana kahāng chieina thāda inspire sālāklei. And i taste la sāngainaira hi. And kashika break khuihaosei, kha makhuichaorangkha ina akha hāngsāngailei, aja ishiwui Shārum season 3 hi sponsor hi Nimreichon KSM makeup artist ana sāmi jina, aja ili mathāngasakda khalei hila ana mathāngasakna. A hi Hyderabad wui eina training kupkasangna, ara Ukhrulli base sāda khaleina, ana teomeikha awui ot ngarut, arui music video akha wuklung tangkhai, nathumna khayang sāmangaira chiwui chila makeup artist ana sāna, kala occasion, events, kala sākazāwuila teomeikha a ot ngarut sāphok kahaina, nathumnala any occasion wui vang sākazāwui makeup sāngai leiakha ali kakatom sāda, nganuilāk kahaina, upcoming makeup artist akhana, kakatom sāda ali contact sāmilu chi hāngngailei. Kashik vang break khuihaosei. Welcome back. Nawui arui hi mango wui de, hiva hi. Mango. Hiva hi first time shaina. Kha khangateina kasemla matheira, semleira, khangateinala. Hi inala yangserlaga, Ukhrulli khangatei kasem matheira khangai. Kha ina da iramwui Ukhrulli, Tangkhulli khamathei athei kathur hi. Da shuida mashairamda khayorlila thurhaida mashairar chiwui vang eina ina da mashuida ngasaksei, machida ngasaksei. Shivāmeida ina da semyang chi sāina ara mibingna ningchāng ningchāngda. Zingkum kathum mang thāda rei, hiva hi singda ya. Oh, shaiphāda lei, chika iwui vang first time mango va hi ya. Laga hi, na products bing hi, thāda dukan, Ukhrulwuiliva, thāda dukan, thāda particular dukan leila, hili haimi, chika kachungli thāda available sā. Available sālei chi hi, Ukhrul convenience store, Viewland convenience store ya. Chieina RMB store, anishi ngaleimei. Ma. Chieina azingli, ashiwui dukan chi Sashim, Long Ground wui Sashim ngalem chidi. Ming raiya ri, Ashim, Shim, Shim State lei. Chiva shiri akha hai, chieina Dimapur Bakery lei ya. Chieina ashilila hai. Chieina marak marak ri 3 in 1 Hotel wui, ashiwui counter chi ya. Chilila hai. Mai ishi mibingli hāngngailuida leiya, thāda ithum katom misei, ithum local products yang, kala hi thāda entrepreneur bingli katom misei. Ithum akha eina akha katom mikha reikasang chi khuirāra chieina Shirin products, kashaibingnala theida leira, kayākha shaiphākhala chao products, ara ayur chungmeihaira chieina ithumnala reach out sāsei, khuimisersei kaji hāngngaida lei. Achonli khararchan sā ringphānai, athangla hāngkapamhaira ya, tamkhuipaila kachungkha zanglei, khanuithotbingla tamkhuipaila nana share sāhaira. Especially nali thāda hats off, songaina lei, chika nana namang eina struggle sālaga hithāda, thāda iwui vang phaningkakhuila athang sāi, thāda ithum mikumo hi khayon khalākha ngavāser chang mistake chili ithum kongluihaili ngakarthuiluipai shonna chang, mangakarthui china success makasāna, kha ngakarthuikha hotnaluiakhava nana mistake sāsāli chi overcome sāpai kaji hi chang, chieina ithum yaruilila ithumna, ithum mina, oh, i regret sāi hithāi da mapamluila regret thuikahai chili, as ina hithā sāshi phāra machila, arui present yang, kala mangāli zatvāki kaji machuklaga ngakarthuiluisersei, laga thāda hotnalaga. Onga ithumwui kharing kharak hi ya, thāda source of living hi kachāna ngarānkapai kachungkha lei chi tamkhuisei, yang aja hina. Ara thāda kupsanghaora kha, makupsangrang kha, teomeikha nali theimeingaida ina question khani kathum leida lei. Chi nana kathak eina ngahānkāmilu. Chi ngahānkā chieina ishiwui vang eina gift hamper nao chieina akha leida lei. Mathāda mangahānkākha masamphanglapai gift hamper hi. Kha thāda khare sāda nawui thāda ningchāngmeikap chi kashak kazā. Hanthing, hanthot hap chisei. Chisei. Hanthot hap machingai. Kashak kazā hili ngathor ngazin nawui. Yaokida. Ithumwui kashak kazā hili chālila tarākha mai masāmana. Leinava sāshailala iwui hanthot hap masāngam shaithei chi. Oh. Ina hanthot hap hi chi. Chika ithumwui mibingla kachungana sāli ningchāngmeikap chika sā jao chang. Kasā ba shai, kha hanthot hap hi. Ai kha nawui vangva aman sakmeikap kaji chi khi, or ot lapai, pi lapai, nawui vang aman sakmeikap kaji chi khila? Iwui vang aman sakmeikap kaji hi kathāda hāngra khala jiakha iwui atam chila. Atam yang, atam hina aman sakmeikap kaji atam. Okay. Ai kha, thāda, ithum ishi Meiphung Productions film related sāda. Na Tangkhul film ya? Khareliva da ot makhangvā atamli yangyang chisei. Kha aruihon ot sāhaokida ngaramla zārao. Chiwui tension pa zatthuihaida malaihao. Da kali leikhala chili da ningsanglāk eina mayangthu chi chang. Ai, chiva chiva, mayangngailāk machithura ko, chiva, ishiva thāda film production house akha sāda, ai, sākhangnaona, thāda kachao ot ngarut hina yangla zākha, ot mangli focus lam sāla marakli relax sākhavai atam khuishoklaga yangmilu, YouTube lila zangda lei, ishi movie phangā semshok kahaina, katharuka pa chila editing sāda lei, i hanunghaoga da ya. Chieina nawui atam khanili yangmilu. Kha chi akhana, nana rida yangkahai, nawui vang ningchāngmeikap chi, favorite Tangkhul movie. Mei, iwui vangva ina thāda khangateitei yangser sālala ya. Kateowa kaphungli kahaka tuishot kaji chi. Chi thāda kateowa kaphungli kahaka tuishot. Tuishot hi kathāda shokhaokhala kaji chi ina thāda ningchāng eina yanglaga thāda iwui hi yangyang chi kha khamalaina malaimanai ko. Kha thāda i chiwui maram chi kathāhaokhala kaji chi theikhuingaida chi yangyang chi. Matheikhuira. Ai, theikhui chaola machi kupre. Okay. Ai, arui laga nawuiva ningchāngmeikap chi Tangkhul la? Ningchāngmeikap chi Tangkhul la kaji hila maleimana kha aruiruiva chang. Ina ningchāngmeikap kaji Tangkhul la jiakha thāda love song chi chai. Iwui vang kannai kajila maningla ya, yarui katongawui vang kannakapai akha lei jida. Kajiva, ithum hi shanaowui vangna kanna, mayarnaowui vangna kanna kaji laa akha lei wo. Chikha ngatei heng eina rātāluilu ko iwui hi chang. Sochihānna kasā, last, last, last kaji chi. Hiva mayang eina haila chi. Chieina, ina ot akha sāla, kashika kajipa chili ina, last, last, last da hānghāng ji chida chang. Hiwui maramla, tharā kaina leida leida. Jivava, mayarnaona last, last, last da manghailaga, mangthathailaga, preinaobingna rameinao sākhangasak kaji hi chang. Hi, ningai khama ot akhana. Chieina ina last, last kaji hiwui maram hi machukchukka, mi avava machuklaga chang. Da hi laa china laa sāra i masāluimara, khamang kazā mangli kahāng maningmana. Ot kazā. Khangatei khangatei sā masākhamarao chili last, last machingasakla tanglāk kahaipa china. Horlāk kahaipa china phāmei chida chang. Hila aja ya, nganā thaira ma meaning chi phātāmei pai. Okay. Nawui mirinli thāda regret sākahai malei? Tarākha leiya. Chiwui alungli regret sākahai tarākha leiya. Akha share masāpaila? Thāda sāsālala ina akha share sāukai. Ithumwui ngasotnaobingna lairik tamlaga class thāda 11, 12 tamvālaga, kachikathāva officer sākahaina lei. Kha ithumva hinava thāda mirinli marānao sāthuihaoda lairik hi mathāda matamthukida ithum mangā makakharar hi. Chili hai, chiwui eina rālaga, aja ina ot hi thāda sālaga, zingkum shini kālaga i mangā mavārarla leida khaleiya. Hi tarākha regret sāya, jiakha avāvali mungvat ning ko. Kha thāda iwui situation china iwui situation china masākapai hiwui vang regret tarākha sāya. Kasālala, Varena ngachonmihaoda, mathang mathang mina horālaga, mina aja nathumna thāda horlaga sākhami thāda, khangachon tarākha lei, Vare mahairailākmana chi, i chi shānkhui chaowa. Chieina thāda regret la masāngasakngaimana. Jiakha nana hithāda chāmsāda nana tamkhui, thāda tamkhui sākha nawui apong ngatei sālapai. Hithāda maphaningkhui sālapai. Ya, chieina apong hithāda regret la masāngasakngaimana, nana chithā vang eina vang sokhami hi ngatei khangaina rāda lei. Okay. Na athang na, nashi naomayara akha leida hāng ya. Na naomayara akhamang sāhaoda nawui vangva arihava, thāda kachikathā arihava ningchāng quality thāda khani chiva zangsak phungra nawui arihavali kaji na quality. Khani nashi naomayarala yangsāra na anala chi nana kahāng athishurda phāra na. Dai, china, iwui theikhuili chang, matailākana Vareli kathei shanao. Kakhaneli ngachang kakā shanao. Ngachang kakā shanao kaji hiva aman saklāk kahai otna. Vareli kathei shanao eina ngachang kakā shanao kaji hiva, lairik themranu, mathemranu, yang, kashang khareinao ranu, kachang khareinao, kachang khangainao ranu, yang, chiva i mai masāmana, rameinao ranu, marānao ranu, yang, chi mai masāmana, kha Vareli katheinao shanao, yang, chieina ngachang kakā shanao, chi ngachang kakā hi iwui hi rāta sākahai ko. Ngachang makā sāpai da. Chi, chi, chi. Ai, nashi naomayarala nganākhui tida ra chi, chithāranu kaphaning chila ungshung sāranu. Laga ina naomeikapta question nawui vang, thāda nana, na ngalang zālāk kahai, thāda nawui vangva atam hi saklāk kahai akha sāya ya. Chiwui alungli nawui teokha atam free samphang tharan ya, teonao mang samphang tharanla na khina sālaga na ringphāngasakde? Ina khi sālaga ringphāngasakya mai laanao chi teokha YouTube li yang ya. Chila thāda khi ram sāmana kha iwui vangva ngasāmkakhui chi hi tarākha maleirarmana. Ina ngasāmkhui kapi. Kapi atam khuishok hi, chili ngasāmkhui sai, marakhali ngasotnao rākha, chili khararchan sākhangarum china. Ringphā sai, khararchan sākhui sai. Okay. Ngasāmkhui. Ningshire question la chungmeidala ngahānngai, kha ithum khanao atamli ngasopamluisei, thāda, katonga thangkali kupsangpai maningmana ya, nawui khararchan chungmeila nganāngaida lei. Kha aja hina tangsāra ringphānai latluida, ningshinaire, nawui eina kachungkha tamkhuida lei, inspire la kachungkha sāda leiye. Na answer la mathālāk eina ngahānkahaira, gift hamper la mira. Okay. Yaruilila ningshimida leiya, nathumla ina iwui vang chak ringphā, iwui vang inspire kasā thāda nathumnala inspire sāda leira. Achonwui eina kachungkha tamkhui samphangda leira, shitsanga. Kala ana hāngkahai thāda ithum ot kachiva ithumwuili resource leida khalei hi kathāda utilize sāsi kaji ithum machuksa, ithum tamkhui shikhuihaibing youth bingla ngachang kakā hi darkar sāya. Kala ithum dignity of labour yang otli teokhanā mangavāmana kaji hila awui eina example akha ngasāda lei. Single mom binglila salute sāngaida lei. Thāda akhamang eina struggle sālaga, avāwui mahutla sālaga, struggle sārākahai, independent sālāk eina ya. Chieina katongali, single mom katongali la leida salute. Ningshihaira, arui ithumna nganākhui hi eina mang matangla ithum implement sāsa kaji aja shārumkahai hi ithum katonga inspiration akha ngasāda leida shitsanga. Ningshihaira, next episode vangla nathumna nganāngarumluisa, yangmiluishitlu jila leida hāngngai katongali, so stay safe. Ishi vak eina hi yangmingaida leiya, thāda ishi logo na hi. Then thāda hi kathei eina ishili phaningung khavai, thāda khikha maningmana, then thāda chieina hi. Ka, na rāya kaji hi. Thāda ishiwui, thāda signature.